Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala sayyiduna al-imam Ali ibn Muhammad al-Habashi radhiyallahu anhu syi'ra. Berkata Habib Ali bin Muhammad al-Habashi, sahibul maulid, tanakkuru waqti awrathal hamma wal ghamma wa kaifa wa ahlul waqti qad ahmalul ilma ajibtu liman bil jahli yarda wa rabbuhu ataha lahu min fayd ibdalihi fahma. Berubahnya waktuku menimbulkan kesedihan dan duka cita. Dan bagaimana orang yang punya waktu, sungguh dia meninggalkan ilmu. Biasanya orang-orang yang seperti Habib Ali bin Muhammad al-Habashi ini, waktu itu kadang-kadang terbuang. Semua waktu ada tugas masing-masing. Dari jam ini ke sini tugasnya ini, jam ini ke sini bacaannya ini, jam ini wiridnya sudah ada aturan. Nah lalu karena satu saat ada perubahan waktu, artinya ada gangguan-gangguan, ada rintangan-rintangan, ada halangan-halangan yang mengakibatkan ada wirid nang kada terbaca, ada wirid nang ketinggalan, ada pengajian nang tertinggalakan karena ada urusan-urusan. Nah, terubah jadinya semuaan. Nah, perubahan seperti itu ujar Sidin membuat aku sedih, membuat aku duka cita. Bagaimana orang yang punya waktu tapi dia kadang menuntut ilmu? Mestinya orang yang punya waktu itu jangan meninggalkan ilmu. Ajibtu liman bil jahli yarda wa rabbuhu ataha lahu min baidi ibdalihi fahma. Aku heran orang yang ridha dengan kebodohan. Aku aneh dengan orang nang hakun bungol. Awak sihat, waktunya ada, gurunya kada jauh, ya tuh kadang menuntut ilmu. Aneh itu, manusia ajaib itu, manusia ajaib. Awak sihat, mata masih nampak, telinga masih mendengar jelas, kadang mau mengaji, ajib tuh, aneh. Itu ada kelainan orangnya. Wa rabbuhu ataha lahu min faidhi ibdalihi fahma. Sedangkan Tuhan telah memberikan baginya dari limpahan anugerah Tuhan fahma, akan paham. Padahal orangnya pintar, orangnya bisa mempaham, tapi kadang menuntut ilmu. Qala sayyiduna al-imam al-qutbu Abdullah ibn Alawi al-Haddad radhiyallahu anhu, yambaghi lil insan an la yastaqirra makanahu bal yasiru fil ardi la'allahu ay yara akmala minhu fayaqtadiya bihi in qadara ala dhalik wa sa'alahu al-halu wal waqtu aw yara mu'tabaran faya'tabira aw yufida aw yastafida. Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad berkata, sayogianya, sepatutnya bagi manusia bahwa dia tidak tetap di tempatnya. Hendaknya dia berjalan di muka bumi ini. Barangkali dia ada melihat orang yang lebih sempurna daripadanya, maka dia bisa mengikut dengan orang itu. Jika dia mampu atas yang demikian dan mendukung akan dia oleh keadaan dan waktu. Jangan hendak begana di benua aja belukup, tapi sekali-sekali hendaknya berjalan ke negeri-negeri orang.
Barangkali di situ ada melihat orang yang lebih baik daripada kita, bisa kita ikuti. Au yara mu'tabara, atau dia melihat sesuatu yang bisa diambil i'tibar. Faya'tabira, maka dia mengambil i'tibar. Au yufida, atau memberikan faidah. Au yastafida, atau mengambil faidah. Summa asyara ila abiyat, kemudian Al-Habib mengisyarat kepada beberapa bait syair, wahiyya lil Imam Syafi'i rahimahullah. Tagharrab 'anil awtan fi talabil 'ula, wasafir fil asfari khamsu fawaidi. Berjauhlah dari negeri pada menuntut kemuliaan, dan musafirlah. Pada musafir itu ada 5 faedahnya. Pertama, tafarruju hammin, kelapangan dari duka cita. Yang kedua, waqtisabu ma'isyatin, mencari penghidupan. Yang ketiga, wa ilmun, ilmu. Yang keempat, wa adabun, dan adab. Wa suhbatu majidi, dan bersahabat dengan orang yang mulia. Fa in kila, jika dikatakan orang, fil asfari zullun wa mihnatun wa qat'ul fayafi wartikabus syada'idi. Jika ada yang berkata bahwa musafir itu adalah kehinaan dan ujian, dan melewati tempat-tempat yang sunyi, jalan-jalan yang sunyi, dan mengarungi kesulitan-kesulitan. Jika orang ada berkata demikian, maka jawabannya ujar Imam Syafi'i, pamautul fata khairun lahu min hayatihi ya'ishu biha ma baina wasin wa hasidi. Matinya seorang pemuda lebih baik baginya dari hidupnya. Hidup dia dengan itu kehidupan antara orang yang tukang fitnah dan orang yang iri dengki. Wa qala hujjatul Islam Al-Ghazali qaddasallahu sirrahu bil ihya, wa qalla mazkurun bil ilmi muhassilun lahu min zamanis sahabah ila zamanina hadha lam yuhassilil ilma illa bis safar wa safara li ajli. Sedikit sekali yang disebutkan pada ilmu. Orang yang menghasilkan ilmu sedikit sekali dari masa sahabat sampai masa sekarang ini, tidaklah dia bisa menghasilkan ilmu melainkan dengan musafir, berjauh dari negeri, berjauh dari kampung halaman. Wasafara li ajli, dan dia musafir karenanya itu ilmu tadi. Intah. Wa qala Asy-Sya'bi rahimahullah, law safara rajulun minasyam ila aqsal Yaman, jikalau seseorang musafir dari negeri Syria sampai ke ujung Yaman, bi kalimatin, hanya pada satu kalimat yang dicarinya, tadulluhu ala hudan, yang menunjukkan kalimat itu akan dia atas petunjuk, au tarudduhu, atau menolak itu kalimat akan dia anrada, dari kehinaan, maka nasafaruhu dha'i'a, tidaklah itu musafir sia-sia. Andai kata dari Syria dia musafir ke ujung Yaman hanya untuk mencari ilmu, satu kalimat ilmu yang bisa memberikan dia petunjuk dan menjauhkan dari kehinaan, maka tidaklah musafir itu sia-sia. Qultu wa qad ruwiya an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Jabir bin Abdullah seorang sahabat Rasulullah, annahu rahala masirata syahrin ila Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu fi haditsin balaghahu anhu sami'ahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah ini berangkat perjalanan sebulan
dijalani sebulan hanya sampai kemana? Kepada Abdullah bin Unais. Pada hadis yang sampai itu hadis akan dia daripada Abdullah bin Unais itu, yang dia mendengar dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikabarkan orang kepada Jabir bin Abdullah, ujar orang, wahai Jabir, itu ada sahabat Rasulullah di negeri anu ngarannya Abdullah bin Unais, dia ada punya satu hadis yang pernah dia dengar dari Rasulullah. Qala, berkata Jabir, pastaraitu ba'ira, aku nukar unta. Summa syadattu alaihi rahli, kemudian aku ikat atas unta itu bawaan-bawaanku. Pasirtu ilaihi syahra, maka aku berjalan mendatangi Abdullah bin Unais tadi sebulan. Hatta kadimtu alaihi Syam, sehingga aku datang atasnya ke negeri Syam. Sampai ke rumahnya Abdullah bin Unais. Faqultu lil bawwab, aku kata bagi tukang jaga pintu, qul lahu, katakan lawan Abdullah bin Unais, Jabirun alal bab, ini Jabir menghadangi di pintu. Faqala, berkata tukang jaga pintu itu, Ibnu Abdillah, apakah Jabir yang anak Abdillah itu? Qultu, ku kata, na'am, benar. Fakharaja, maka keluar Abdullah bin Unais, yata'u thawbah, menginjak pakaiannya, artinya berancap-ancap keluar. Fa'tanaqani, dia memeluk aku, wa atanaqtuhu, dan aku peluk dia. Faqultu, aku kata, ujar Jabir, haditsun balagani, ada hadis yang sampai kepadaku, anka, dari engkau, annaka, bahwa engkau sami'atahu, mendengar hadis itu, min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bil qisas, pada masalah qisas. Fakhasyitu antamuta, aku khawatir bahwa engkau mati, au amuta, atau aku yang mati, qabla an asma'ahu, sebelum aku dengar itu hadis. Jadi waktu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masih hidup di Madinah, itu banyak sahabat-sahabat beliau dari berbagai daerah. Ada orang Syria datang ke Madinah, begana di Madinah. Ada orang Yaman datang ke Madinah, begana di Madinah. Ada orang Makkah tulak ke Madinah, begana di Makkah. Ada orang Mesir tulak ke Madinah, begana di Madinah, menuntut ilmu lawan Rasulullah. Begitu Rasulullah wafat, ini bulikan ke kampung masing-masing. Orang Mesir bulik ke Mesir, orang Yaman bulikan ke Yaman, orang Makkah ada bulik ke Makkah. Nah, sedangkan mereka ini bulik, ada membawa 10 hadis nang hafal, ada membawa 100 hadis nang hafal. Nah, jadi zaman itu hadisnya kada terkumpul, terpencar di berbagai penjuru. Lalu Jabir bin Abdullah, salah seorang sahabat Nabi ini, mendengar bahwa di Syria ada seorang laki-laki yang bernama Abdullah bin Unais. Dia mendengar Rasulullah tentang hadis masalah qisas itu. Qala, berkata Abdullah bin Unais, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Rasulullah yaqulu, bersabda, yuhsyarun nasu yaumal qiyamati uratan ghurlan buhma, dihalau manusia itu nantinya pada hari kiamat dalam keadaan telanjang, dalam keadaan tidak bersunat, dan buhma. Qala, berkata Jabir, faqulna, qala, berkata Abdullah bin Unais minto, faqulna, kami kata, wa ma buhma, apa itu arti buhma? Qala, berkata Rasulullah, laisa ma'ahum syai', tidak ada beserta mereka sesuatu.
Summa yunadihim bisautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Kemudian di padang mahsyar itu Allah berseru dengan suara yang mendengar akan dia orang yang jauh, sebagaimana mendengar akan suara itu orang yang dekat. Ujar Tuhan, Anal Malik, akulah raja. Anad Dayyan, akulah yang akan membalas. Wala yambagi li ahadin min ahlin nar, tidaklah patut seseorang dari penghuni neraka ayyadkhulan nara, bahwa dia masuk neraka. Walahu inda ahadin min ahlil jannah, sedangkan bagi dia di sisi orang dari ahli surga hakun, ada hak, hatta aqussahu minhu, sehingga aku kisas akan dia daripadanya. Wala yambagi li ahadin min ahlil jannah, dan tidak ada patut bagi orang surga ayyadkhulal jannata, bahwa dia masuk surga. Wali ahadin min ahlin nar, dan bagi seseorang dari penghuni neraka indahu di sisinya hakun, hak, hatta aqussahu minhu, sehingga aku balas daripadanya. Hatta latmah, sehingga satu kali tempilingan. Ini orang bakal masuk surga, tapi dia pernah menampiling orang. Itu kada boleh dulu masuk surga, sehingga orang yang ditampiling itu membalas ditampiling dulu balasannya, hanya boleh masuk surga. Qala, berkata Abdullah bin Unais, qulna, kami kata, kaifa, bagaimana, wa inna mana'atillaha azza wa jal, kami datang kepada Allah uratan, telanjang, gurlan, tidak bersunat, buhman, tidak punya apa-apa. Qala Nabi, bil hasanat wasyiat, mereka datang dengan kebajikan dan kejahatannya. Nah itu aja hadisnya sebuting yang dicari oleh Jabir. Berbulan-bulan hanya sampai ke orang itu. Yang dicari cuma sebuting hadis Rasulullah ini. Orang itu pernah mendengar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sya'bi, berkata Sya'bi, rahala Masruqun ilal Basrah, pergi Imam Masruq ke negeri Basrah, bi tafsiri ayatin, pada tafsir ayat. Masruq ada satu ayat di Al-Quran yang beliau perlu penafsirannya. Ujar orang yang bisa menafsirakannya orangnya di Basrah. Tulak silin ke Basrah. Hanya satu ayat yang kada dapat tafsirnya. Tulak ke Basrah. Faqidalahu, dikata orang bagi Masruq, innal ladzi yufassiruha, yang menafsirkan ayat itu, rahala ila Syam, sudah pergi ke Syria. Fatajahaza, maka bersiap-siaplah Masruq, warahala, dan dia berangkat ila Syam, ke negeri Syam, hatta alima tafsiraha, sehingga dia tahu tafsir satu ayat itu. Nah ini kesungguhan orang dahulu mengenai ilmu. Hanya urusan satu ayat nang tafsirnya macam apa, sampai mendatangi ke negeri Syria. Wa qala Ikrimah, berkata Ikrimah, bi qaulihi azza wa jalla, pada tafsir firman Allah, wa may yakhruj min baitihi muhajiran ilallahi wa rasulih, siapa yang keluar dari rumahnya hijrah kepada Allah dan Rasulnya. Waman, man itu siapa? Orang yang keluar. Waman yakhruju, orang yang keluar, min baitihi, dari rumahnya, dia hijrah kepada Allah dan Rasul. Siapa orangnya itu? Ujar Ikrimah, talabtu isma hadzal rajul alladhi kharaja min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih 14 sanatan hatta wajadtuhu. Aku mencari tahu siapa ngarannya laki-laki yang dimaksud dalam Al-Quran itu.
Aku mencari selama 14 tahun hanya bertamu. Ngarannya itu siapa? Ternyata wahwa Damrah ibnul Ais. Itu orang bujur ibnul Ais. Bukan Habib kada. Bukan Damrah ibnu Habib kan tulisannya tuh. Tapi nang bujurnya Damratu ibnul Ais. Alif lam ain ya sad. Damratu ibnul Ais. Intaha min tafsir Al-Qurtubi. Wa kana Syekh Salim Bafadhal radhiyallahu anhu min kibaril a'immatil mu'tamadin wal ulama'il muhaqqiqin. Syekh Salim Bafadhal termasuk imam besar yang diperpegangi dan ulama yang ahli tahqiq. Wa kadal ilmu ayyan darisa fi nahiyati Hadramaut. Hampir ilmu itu hilang di penjuru Hadramaut. Fa ahyahu, maka sidin hidupkan kembali ilmu itu Syekh Salim ini. Wadalik yang demikian annahu safara, sidin musafir fi talabil ilmi, mencari ilmu. Wa makatha 40 sanatan fil Iraq wa ghairi, sidin berdiam di Irak 40 tahun dan selain Irak. Ini orang Hadramaut Salim ini berangkat ke Irak dan ke lain-lainnya 40 tahun mengembara melanglang buana mencari ilmu. Kada ada berita dulu, kada ada telepon, kada ada HP, kada ada surat menyurat. 40 tahun tinggal bulat kada ada kabarnya. Yazunnu ahluhu annahu qad mat. Keluarga menyangka sudah mati. 40 tahun kada ada berita. Semaja kemudian datang. Wa darrasa fi baladihi, mengajar sidin di kampung di negeri sidin. Wa aqbala alaihi talabatul ilm, dan berhadap atas sidin para penuntut ilmu min kulli makan, dari tiap-tiap tempat. Wa hassala ala yadayhi, dan hasil atas tangan sidin khalqun katsir, manusia-manusia yang banyak. Hatta balaga aladul muftin, sehingga sampai bilangan mufti pitarim ditarim salasami'ati muftin, 300 mufti. Bi asri wahid, bi asrin wahid, pada satu masa. Wa musannifin kasirin, dan pengarang-pengarang nang banyak. Nah begitu sudah 40 tahun hilang dari Hadramaut, kembali ke sana mengajar. Akhirnya beliau mencetak 300 lebih mufti. 40 kali haul ya dihauli sudah itu. 40 tahun enggak ada beritanya. Faidatun hadi faidah zakara fi raudil afkar anna rajulan safara sab'ami'ati parsakhin. Seorang laki-laki ini musafir 700 parsah. Separsah itu berapa palkah? Ini 700 parsah. Liyas ala, hanya untuk betakun ansiti kalimat, 6 kalimat. Nang dicari ini 6 kalimat. Musafir 700 parsah. Al-ula nang pertama, nang ditakunakan nih, ma athqalu minas samawat wal ardi, nang apa nang paling berat daripada langit dan bumi. Nang paling berat, lebih berat daripada langit dan bumi. Qala, menjawab nang dicari orangnya ini, al-buhtan alal bari, mengada-ada orang yang baik, mengada-ada orang nang benar, mengada-ada orang yang lepas mintu asalnya. Orang ini kada maling padahal kan maling. Nah, itu lebih berat daripada langit dan bumi. Ma'ada-ada al-buhtan. Asaniyatun, yang kedua, ma awsa'u minal ardi,
apa yang lebih luas daripada bumi? Qala, menjawab seseorang tadi, al-haqqu, kebenaran. Asali satu yang ketiga, ma agna minal bahri, apa yang lebih kaya daripada lautan. Qala, menjawab dia, al-qalbul ghaniyyu bil qanaah, hati yang kaya dengan sifat qanaah. Orang nang kada tamak, artinya itu lebih kaya daripada laut. Ar-rabi'ah, yang keempat, ma abradu minas salji, apa yang lebih dingin daripada es. Qala, dia menjawab, talabul hajah minas sadid idza lam yaqdiha, menuntut hajat daripada kawan dan kawan kada mengabulkan hajat itu. Al-khamisatu, yang kelima, ma aqsa minal hajar, apa yang lebih keras daripada batu. Qala, dia menjawab, qalbul kafir, hatinya orang kafir. As-sadisatu, yang keenam, ma adzallu minal yatim, apa yang lebih kasihan daripada anak yatim. Qala, menjawab, an-nammam indal muqabalah, orang nang anjur atar ketika dihadapkan kepada orangnya. Intaha naqalahu fi nuzhatil majalis. Al-faslu salis, pasal yang ketiga, hikayatun, hikayat ijtihadi a'immatis salaf, pada kesungguhan imam-imam terdahulu fi tahsilil ilmi, pada menghasilkan ilmu. Qala Allah Ta'ala, wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Kami jadikan daripada mereka itu pemimpin-pemimpin yang memberikan petunjuk dengan perkara kami, manakala mereka itu sabar. Allah menjadikan mereka itu pemimpin yang bisa memberi petunjuk bila mana dia telah sabar. Artinya apa? Orang yang hendak jadi pemimpin itu pertama harus bersifat sabar. Dan mereka dengan ayat-ayat kami meyakini. Kana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Abbas yaqulu, berkata, talabtul ilma, aku menuntut ilmu. Balam ajid aktsara minhu fil ansar, tidak aku dapati yang lebih banyak daripada ilmu itu pada orang-orang Ansar. Paling banyak ilmu itu pada orang Ansar, karena dia orang yang sekampung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakuntu atir rajula, ujar Ibnu Abbas, sepupunya Rasulullah, aku pernah mendatangi seseorang laki-laki. Fa'as'alu anhu, aku takunakan, mana orangnya yang di rumah sini. Fayuqalu li, dikata orang, naim, guring. Artinya mana guru ini? Ujar nang jaga lawang, sidin guring. Fa'atawassadu ridai, maka aku pun maulah bantal selindangku, ujar Ibnu Abbas. Aku ambil selindangku, aku ulah bantal. Summa ataji'u, sehingga aku berabah juga. Hatta yakhruja, sampai si guru tadi keluar ilayya kepadaku, az-zuhra, waktu zuhur. Padahal Ibnu Abbas ini ada sepupunya Rasulullah. Fayaqulu, ujar si laki-laki tadi, mata kuntaha huna ya ibna ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apabila pian di sini, wahai anak paman Rasulullah. Fa'aqulu, aku jawab dia Ibnu Abbas, mundu zamanin tawil, lawas aku menghadangi kamu di sini. Fayaqulu, ujar laki-laki tadi, bi sama sana'ata. Kalau bahasa kitanya, jahat sekali yang kamu lakukan hai sepupu Rasulullah. Hal a'lam tani, kenapa engkau tidak memberitahu aku? Ya padahal kan bahwa ini pian mahadangina. Fa'aqulu, aku kata jar Ibnu Abbas, aradtu an takhruja ilayya, aku ingin bahwa engkau itu keluar menghadapi aku, wa qad qadaita hajatak, sungguh engkau sudah menunaikan hajat engkau.
Wa fi riwayatin anhu qala Ibnu Abbas wajadtu aktsara hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda hadzal hayy minal ansar. Aku dapati yang terbanyak hadis Rasulullah dari ini kabilah Ansar. Wallahi demi Allah in kuntu la'atir rajula minhum, bahwa aku demi Allah sungguh pernah mendatangi seorang laki-laki dari orang Ansar. Payokal dikatakan orang, mana guru ini? Dia orang huwa naim, sini guri. Kalau syi'tu ayyu qadzali, jikalau aku hendak Ibnu Abbas bahwa dibangunkan bagiku, dibangunkan orang. Jika aku gerak, digerakkan orang. Tapi ba'adauhu, aku biarkan dia hatta yakhruja, sehingga dia keluar. Li astati babidalik, agar aku membaguskan dengan demikian hadisahu, akan hadisnya. Nah, panzur, maka tengoklah ila habril ummah, kepada orang yang sangat alim pada ini umat Nabi Muhammad. Ibnu Abbas termasuk orang yang paling alim. Wa mahabbatihi, dan kecintaan beliau lil ilmi, bagi ilmu. Wa ta'zimihi, dan sidin membesarkannya sidin ahlahu, akan orang ahli ilmu. Wa ragbatihi fihi, dan gemarnya sidin pada ilmu. Konnya mahadangi taguring-guring. Wa qad kana radhiyallahu anhu yaqul, Ibnu Abbas berkata, zalaltu taliba, waktu menuntut ilmu aku hina. Disuruh guru ini, suruh guru itu, suruh ini, suruh itu, hina waktu menuntut ilmu. Tapi akhirnya fa'azaztu matluba, akhirnya aku menjadi mulia, dicari orang, dituntut orang, dibutuhkan orang. Wa qila lahu radhiyallahu anhu, dikatakan bagi Abdullah bin Abbas, bima adraktal ilma, wa Ibnu Abbas, dengan apa engkau dapat ilmu? Faqala, sidin menjawab, bilisanin saul, dengan lisan yang suka bertanya. Orang nang kadit mau betakun tuh kan mau jadi alim. Kalau hendak alim satu ketujuh betakun. Bilisanin saul, dengan lisan yang ketujuh betakun. Wa qalbin aqul, hati nang berakal. Yang ketiga, wa kaffin bazul, telapak tangan yang memberikan. Artinya modalnya untuk dapat ilmu itu adalah satu, ketujuh betakun, dua, orangnya pemahaman, ketiga, orangnya wani keluar duit, nukar kitab, macam-macam keperluan harus wani. Bila kada macam itu, kada akan dapat ilmu. Wali ba'dihim, bagi sebahagian mereka berkata, al ilmu fi ju'in wa dhullin wa mihnatin wa bu'din anil aba wal ahli wal watan. Walau kana kasbul ilmi ashala hirfatan lama kana dhu jahlin 'alal ardi fi zaman. Ilmu itu adalah lapar, hina. Mencari ilmu nih, lapar, hina, ujian, jauh daripada orang tua, jauh daripada keluarga, jauh daripada kampung halaman. Jika adalah mengusahakan ilmu itu mudah pekerjaannya, jika mencari ilmu itu nyaman gawiannya, niscaya tidak ada orang jahil di muka bumi ini sepanjang masa. Pintar semua. Tapi karena ilmu itu sulit, hakun balapar, hakun dihinakan, hakun diuji, hakun kada tak kumpul lawan keluarga, hakun jauh pada benua, lalu banyak non jahil daripada non berilmu. Wa an sada Syafi'i rahimahullah, bersyair Imam Syafi'i, akhi lan tanalal ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani. Wahai saudaraku, engkau tidak akan dapat ilmu kecuali 6 perkara modalnya. Aku terangkan kepada aku habarkan kepada engkau daripada perinciannya dengan jelas. Pertama, zakain, orangnya cerdik.
Yang kedua wahirsin, orangnya ingin, kapingin, mesti pintar, punya kada hendak mengaji, kada kawa di garasi. Hendak mengaji, orangnya kada tapi pemahaman kada kawa di garasi juga. Nah, orangnya pintar, orangnya kapingin, wajtihadin, sungguh, bersungguh-sungguh. Wabulghatin, ada ungkus, biaya. Wasuhbati ustadzin, dan bersahabat dengan guru, artinya kada jauh lawan guru. Makanya nama mengaji boleh-boleh itu ada mau jadi alim, sajam-jam mengaji sama lamaan udah ke rumah, ada mau jadi alim itu jauh lawan guru. Arak guru artinya apa? Kau betakun nang kada dapat, nang kada paham, nang kada jelas. Wa suhbati ustadzin, wa tuli zamani, dan panjang masanya. 10 tahun, 12 tahun orang bahari mengaji, 15 tahun. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, nasha'a Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu yatiman fi hijri ummihi biqillati 'aishin wa dhiki hal. Hidup Imam Syafi'i yatim. Imam Syafi'i manusia yang paling alim seluruh dunia di abad yang kedua. Di abad kedua manusia yang paling alim seluruh dunia Imam Syafi'i. Padahal orangnya anak yatim. Hidup di pangkuan ibunya, bi hijri ummi. Fi qillati 'aishin wa dhiki hal, pada sedikit penghidupan dan sempit keadaan. Wa kana fi sibahu, dan masa kecilnya Syafi'i yujalisul ulama, selalu semajlis dengan ulama. Artinya selalu menuntut ilmu. Wa yaktubu ma yastafiduhu, dan dia menulis yang dia ambil faidah akannya fil izam, pada tulang-tulang. Wa nahwiha, dan seumpama tulang, menulis di tulang-tulang unta, nah ditulisi ilmu di situ. Li'ajzihi anil warak, karena kada mampu nukar kertas. Hatta mala'a minha khabaya, sehingga penuh daripada tulang-tulang itu tempat tinggal sidin. Orang kitab hibak nih, tulang hibak. Nah, di tulang-tulang sidin menulis ilmu. Waruwiya, dan diriwayatkan annal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Syafi'i radhiyallahu an, hafizal Quran, beliau sudah hafal Al-Quran, wa huwa ibnu 7 sinin, umur 7 tahun. Kita mbak aja kada tahu umur 7 tahun itu. Tujuh tahun hafal Quran. Wa hafizal Muwatta' lil Imam Malik wa huwa ibnu 10 sinin, dan sudah hafal Al-Muwatta' karangan Imam Malik, kitab hadis itu, beliau berumur 10 tahun. Wa adzina lahu syaikhuhu Muslim ibnu Khalid Az-Zanji til ibta wa huwa ibnu 15 sanatan, dan memberi izin bagi Syafi'i, guru Sidin Muslim bin Khalid, pada memberikan fatwa. Beliau masih berumur 15 tahun. 15 tahun hanya umur sudah diberi izin untuk jadi mufti. Wa qala lahu, berkata guru Sidin bagi Imam Syafi'i, abti ya Aba Abdillah, faqad wallah ana laka an tubtiya, tiba masanya bagi engkau berfatwa. Ana laka an tubtiya. Wa qala Ar-Rabi', berkata Ar-Rabi', muridnya Syafi'i, lam ara Syafi'iyya radhiyallahu anhu akilan binaharin wala naiman bilailin.
Aku kada pernah melihat Syafi'i itu makan di siang hari, guring di malam hari. Menjadi murid nih kada pernah melihat peguruan makan dan guring. Listighalihi, karena sidin sibuk bitasnif dengan mengarang kitab. Nah, itu wa hukiya anil Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Alhamdulillah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في المفتوحين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم. هذه الجمل رجب في الرسول في الحرام في مكة يا رسول الله عزيز الرحمن. اهتدنا برحمتك وسلمك من الله صلى الله عليه وسلم بالذين تغنى الله. يا الله يا الرحمن الرحيم. بالكاتب في الحرام في مكة يا رسول الله. أنت ابن الرحمن اهتدنا برحمتك سلمك من نبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة تغنى الله. سلامك يا رسول الله. سلام بتول معنا سلامك أجل الإسلام العين كأنك يجد المالك على برحمتك يا الرحمن. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور وسل الأسرار وتريان الأخيار ومتعيب بيسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وصحب الأحيار عبد العلم الله الظالم. اللهم صل على النور وسل الأسرار وتريان الأخيار ومتعيب بيسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وصحب الأحيار عبد العلم الله الظالم. اللهم صل على الأنوار وسل الأسرار وتريان الأخيار ومتعيب بيسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار أجل عدد نعم الله الظالم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا لا كنا من الحياتين. اللهم اهدنا به ذلك واجعلنا ممن حلف عامك وعصاك. اللهم انا فجر الله. اللهم اسلك فيها ذنوب والتسبيح العيوب والتسبيح القلوب والإيمان سوء. اللهم صلتني اللهم باطل بعلمي وصحة بجسم وسعة بذكر الموت رحمة بالموت ومغفرة بعد الموت. اللهم احمي عينا من شتى الموت. اللهم عينا من شتى الموت. اللهم عينا من شتى الموت. الحساب ربنا لا تجب بعد ذنوبك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك سميع عليم وتب على الرحيم. ربنا سلم وتب على الرحيم. ربنا كنا من الهاشين. اللهم بارك أمتي سيدنا محمد. اللهم بارك أمتي سيدنا محمد واستر أمتي سيدنا محمد وارحم أمتي سيدنا محمد وزبر نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الدنيا حسنة حسنة نسوي عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اجعل لي سقف النعيم يا مقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون أم يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يجبون شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تقبل الله منكم إنه منكم تقبل يا كريم.